Þetta heitir Pol Pot Pantún, malasískur bragarháttur. Pol Pot að pissa poti pútnósi. Pol Pot með persónuleika þroska, þrjósku, röskun og parkinsons í popparapartí, pissandi sig og pláusti í peysufötunum. Pol Pot með persónuleika þroska, þrjósku, röskun og prumpandi pappisfötur, búkapisti í persóstað og pláusti í peysufötunum, partustir í parir gerir blöðrarlegur og blöðrulegri. Prumpandi pappisfötum, búkapistir með pjásastað og plötustúsins brakkarastyrkum á Plútó, partustir í parir gerir blöðrarlegur og blöðrulegri pakling búkisekk fyrir Pol Pot. Plötusnúsins brakkarastyrk á Plútó, poplöf fyrir púðraða punglinga og punglaga púðlinga meðan pakling búkisekk fyrir Pol Pot og pelikana með bombotúrspila Pirate of Pansans. Poplöf fyrir púðraða punglinga og punglaga púðlinga meðan pörinn paraballana passa sig á Pol Pot og pelikana með bombotúrspila Pirate of Pansans á piano, penniblýtur og púðutúrsir. Pörinn paraballana passa sig á Pol Pot, þessum prjálgjörna pörubildi sem pissar á piano, penniblýtur og púðutúrsir án pörkunar með penistum patsirkvíklum. Þessi prjálgjarni pörubildur sem pissar Pol Pot með persónuleika þroska þrjósku röskun án pörkunar með penistum pastismiklum, Pol Pot á pissupoti í Bútnahúsi. Eiríkur Örn Norðdahl, vesku, og ljóðahátíð Níhils, þriðja alþjóðlega ljóðahátíð Níhils núna helgina. Uppáhaldsbókin mín